Halló, halló, söngfuglar mínir. Þessi vídeo, ég gerði svo þið geta bara æft á milli æfingar okkar. Fyrsti kórin er Ævintýralandið, heitir hann. Fyrst svona tónlistin og þeir eru hlusta á. Vera svo tilbúin. Ævintýralandið, ævintýralandið, í ævintýralandi búum við. Og svo kemur millispil. Við erum að hlusta. Svona þetta. Verið dúlega æfa. Bæ, sjáumst.